Welcome to our channel Marul Gamestone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Marul Gamestone dan ketemu lagi nih dengan saya Nurul. Oh ya, buat teman-teman yang belum subscribe jangan lupa ya untuk di subscribe. Jangan lupa juga untuk ditekan tombol loncengnya supaya kalau ada informasi terbaru nggak akan ketinggalan lagi. Jadi dapat informasi atau updatean terbaru itu lebih duluan gitu ya. Dan teman-teman yang udah subscribe pun terima kasih banyak ya. Nih teman-teman bisa lihat sendiri ya. Ini batu yang ada di depan ini, di batu natural Chrysoberyl KSE, itu beratnya 301 karat ya. Ini dimensinya ideal, maksudnya dimensi 3 karat. Jadi kelihatan batunya juga gede ya. Untuk batu ini penilaiannya menurut saya batunya benar-benar bagus banget ya. Ini batunya bersih banget. Jadi kalau kita center atau saya center itu nggak ada serat macem-macem ya, benar-benar bersih. Tapi mungkin namanya batu walaupun sebersih-bersih apapun di center tetaplah kalau teman-teman loop mungkin masih ada sedikit serat gitu ya. Kalau di loop mungkin ya. Tapi saya nggak ngecek sampai ke situ. Cuman sampai saya center udah bersih ya udah, saya mah nggak jadi masalah soal si batu ini seperti apa. Tapi sih masih wajar dan kelihatan memang batu natural banget ya. Mungkin teman-teman juga udah tahu ini gimana sih batu. Kalau kayak gini ya pastilah natural Chrysoberyl KSE. Dan ini untuk talinya sendiri teman-teman bisa lihat, ini talinya bener-bener sangat tajam ya, strong banget, jelas banget. Buat teman-teman gimanain juga itu nggak bakal kelihatan talinya putus. Dia nyambung ya dari atas sampai ke bawah, itu bener-bener bagus banget. Dan batu ini juga punya lasernya juga bagus. Ini teman-teman juga mungkin kalau lihat sepintas ini seperti origin dari Sri Lanka. Saya pun sebenarnya saya lihat batu ini dari Sri Lanka ya. Tapi ternyata dari hasil labnya hari ini dari Madagaskar. Dan baru pertama kali lagi nih saya ketemu batu yang Chrysoberyl KSE itu dari Madagaskar. Dulu zaman dulu tuh awal-awal saya main batu tuh sering dan banyak juga ya batu-batu yang dari Tanzania atau Madagaskar itu saya ketemu ya. Dan ini baru pertama kali gitu saya ketemu batu dari Sri Lanka, dan ini pun belinya langsung dari Sri Lanka. Bener-bener dari Sri Lankanya langsung belinya, bukan misalkan nih saya beli di Thailand atau di mana, enggak. Ini memang bener-bener langsung beli dari Sri Lankanya. Ini teman-teman bisa lihat ya, batu ini memang sepintasnya seperti Sri Lanka ya. Mungkin yang udah tahu gitu ya, batu ini
seperti ini biasa kita lihat memang origin Sri Lanka. Tapi ya kita nggak tahu juga ya, mungkin orang lab itu lebih tahu lagi gimana si batu itu gitu ya. Secara awam memang kita lihat memang Sri Lanka, dan saya di sini ingin memberikan informasi atau edukasi juga kepada teman-teman. Yuk, mari kita jangan berpatokan kepada origin juga ya. Yang penting kualitas si batu ini gitu. Ini batunya 3 karat, kualitasnya benar-benar bagus banget ya. Jadi kita jangan berpatokan oh ini dari Sri Lanka, oh ini bukan dari Sri Lanka, lalu teman-teman menjas atau menyatakan bahwa ini batunya nggak bagus gitu ya. Padahal teman sendiri ini lihat kualitas seperti ini benar-benar bagus banget. Talinya ini strong banget ya, teman-teman bisa lihat sendiri. Ini batu juga udah kristal dan dia pula punya laster. Potongan batunya juga termasuk bagus ya. Artinya memang kualitas ini kualitas yang nggak perlu diragukan lagi, dan ini harganya langsung deh saya kasih tahu aja. Harganya si batu ini harganya 25 juta, dan teman-teman pun ini masih bisa nego. Kalau untuk harga nego pun teman-teman jangan takut ya, langsung aja deh hubungi saya kalau minat batu ini. Kalau teman-teman suka dengan video saya ini, jangan lupa ya untuk di like, di share sebanyak-banyaknya, dan komen juga ya kalau memang teman-teman masih ada pertanyaan. Oh ya teman-teman nih, saya mau kasih tahu juga ya, ini menurut teman-teman deh, teman-teman yang lihat video ini, menurut teman-teman sendiri, kalau dari pandangan teman-teman sendiri ini, menurut kalian itu originnya dari mana sih, Sri Lanka atau dari apa gitu ya. Dan kalau saya pribadi ini dari Sri Lanka, menurut kalau misalkan dari pandangan saya sendiri, dan saya nggak mengecek bagaimana serat si batu itu kan. Kalau origin itu kan katanya gitu ya kan, dicek berdasarkan dari serat si batu juga. Teman-teman yang setuju dengan pendapat saya, kita mulai jangan terlalu berpatokan kepada origin tapi kualitas batu, komen aja ya kalau teman-teman berpendapat seperti itu, atau ada masukan lain atau komentar lain gitu menurut kalian tentang origin gitu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks for watching.